Seo é de Croí. Cuinníonn sé beothú. Tá sé ábailte níos mó ná 7,000 lítir fulla a pumpáil gach lá. Tógann de chuid fulla oxygen ó na scábhóga timpeall an corp trí na hartarí agus na féice. Tá oxygen ag teastáil ó do corp le bheith ag obair i gceart. Tá de Croí de creite láidir. Bhualann sé thart ar 100,000 uair gach lá. Agus ní áireann sé tuirseach riamh. Nuair a dhéanann tú aclaíocht, ordaíonn de ráth de Croí le níos mó oxygen a chur timpeall de corp. An sin íslíonn sé arís agus tú ag ghlacadh susa. Ach caighidh tú ara a thuairistil de Croí. Má itheann tú an nomarcha bíonna nach bhfuil sláintiúil, is féidir leis an sáil na hartarí a bhlocáil. Tá sin an dainséireach. Mar tharla, is teicneoir éigeandála laghas or CRS Emma, agus duine si dúin céard le déanamh má bhíonn trioblóid Croí ag duine. Ar dús glí le haid cabhair ar 999 Thaispeáin si dúin cén chuí ACS a dhéanamh i gceart. Le ACS, chuann tú fuil agus oxygen timpeall corp an duine. Mar sin, is féidir leat job an Croí a dhéanamh go dtí go dagan othar chóir. Anois, is féidir linn feiste laghas ar nós stentín a úsáid leis an mhlocáil a bhaint. Le bheith cinnte go bhfann de Croí sláintiúil ba chuid neart aclaíochta a dhéanamh go minic. Agus ba ceart duit glasairí agus bíonna eile sláintiúla a ithe gach lá. Mar sin, tóir ara de Croí agus tóirthaí sé ara duit.